Nyob zoo na tsoom phooj ywg na. Hnub no ces peb tuaj mus noj taw tshoob puag tim zos Qhov Riam Pw Xyos na. Tam sim no peb tuaj txog ntawm ntug zos na. Lub zos yog lub tim no na tsoom phooj ywg na. Txhob dam los ne, no su mus. Nqaim qaib txias lawm. Peb noj su tag ces peb yuav mus na tsoom phooj ywg na. Tuaj los? Los peb so, tuaj los no lawm. So, so no na. Los no peb xeem khem na. Zoo lawm peb no. Xoo tom peb no. Tom peb los peb xeem khem peb, los peb tshaj. Peb noj su rau. Yuav cuab ntxov cas los koj pom deb li deb, yuav pom qab mus theeb nkaus. Cov no yog cov txiv ntxawm na, yog tuaj mus koom thiab. Tam sim no ces peb kuj yuav mus koom thiab lawm. Kuv paub yog li no xwb mas kuv yeej nyob tim nav npaj toj xwb ne. Cov no ntsib tus hluas nkauj khaj na. Nyob zoo Maiv. Koj lub npe hu cas na? Nyooj no. Xeem dab tsi? Koj tuaj mus dab tsi? Niam tais Ntsuab. Niam tais Ntsuab nej tuaj mus noj tshoob los mus dab tsi a? Zaum no kuv ua lawv luag, lwm zaus xyov tus twg kuv luag tuaj thiab. Tab sis lawv tsis pub koj los ne, koj yuav ua cas? Koj tsis quaj los quaj. Zoo siab na. Nkauj lawm tsoom phooj ywg na. Ib tug muaj siab tias noog tau na. Nws lub npe hu Nyoog xeem Hmoob Vwj na. Puag tim xav kov maj tuaj. Noj su rau mas. Tiv xav thiab. Nyiaj, noj su peb mus na. Noj su rau mas. Txhob cev tes tas mas nws kav liam nws os, los xyov mam hle ntshua xwb os. Tuaj txog teb chaws no mas kho siab heev lauj. Los, los lauj, noj tsuag tsuag peb mus thiab lauj. Tsis muaj kua txob los? Ntim muab los. Kuv tias noj nqaij qhuav xwb. Noj nqaij. Tsis ntim kua txob, lawv cov laus nram ntej lawv tias txhob noj kua txob, noj kua txob, ntim kua txob nyab tsis tsis tsam heev no, lawv kuj tsis kheev ntim kua txob xwb, cov hluas no mas tsis muaj laib thab tsis na. Tsis tsam tej tau hauj lwm ntag, tej ua pob kws lais mus zog yog. Thaum ntej cov laus lawv tias txhob noj kua txob, nyab tsis tsis tsam. Peb mam sib ntsib dua na. Tam sim no ces peb noj tag lawm tsoom phooj ywg na. Peb noj tag ces peb yuav mus tim lawv lawm, muab ntim chaw lawm. Tuaj mus noj tshoob thiab coj tus hluas nkauj no tuaj mus nrhiav txiv thiab. Peb mus txoj kev pem no mus ntag no. Puag tim roob tim cov ncaws diam tim no ntag lawv lub zos no. Tsheb tsis yuav kiag. Tam sim no ces Peb npaj dau yuav mus na tsoom me phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Thaij tau roob hauv pes peb saib los nws zam lub txim na. Peb tuaj pub nram no tuaj lawm. Pub nram no tuaj na tsoom phooj ywg. Tuaj pem Pab Mab tuaj txog ntawm no ces tas yuav los ob sij hawm lawm. Ib lub zos pub tim no thiab, lub zos pub tim zos tsis ne yom. Noog Xus los. Kav os. Zos pub tim no zos Huam Kav no na. No peb yuav mus ces lam coj nej los pob thawj teb. Saib saib li no xwb peb mam sib ntsib dua na tsoom me phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Nyob zoo nej.